Welcome back to my channel, Hariprasad Taye. Good morning, afternoon. Silo ngolu ariyar so dung. Ariyar so mane ngolukké goru méndíngla supak lopé, 5 din kikabong. Gangkuman amma émpila ngolu makol gídung. Ngo ajoné arangla makol gangkabong. Supak ngo bí émpé kanggorung, supak location sé édík kangporak dé nolum dekaiye. Adi ngolu duitangko barbat gela sin supak, tiniuti adi dé okolo nolum supak ngo dekaiye. Supak nolu ngokké video sém skip mapé katíl lulangka. Supak sépa ngolu okkai sé dung. Sitapke émnam adi, kéné kekonsé adi duitangko barbat gela supak ngolu barpítakbo, goru pangkumara duitangko kaektobong, nolum dekaila toma. Supak location sém kapola dei. Sé tíl upor naté, telebo hoise tiniuti dé. Tiniuti émnam adi dé. Sok kaiyop kaekdung. Nolum kaekdung, supak location sém kato édík boriya lagdi. Nolu kala émpéi gílíye. Supak location dém kalaye. Sokké bulupé jiyadol ané dém sin kaekdak. Bulukkon. Jiyadol ané dém bélé. Ajjok kaekdak jiyadol ané dém. Sokké nolu kangkano agasin méngkampé gíla location dém lalaye. Sokké supak ngolu goru manam dém katé start labai. Okolo kuné? Adiyar sé go. Riburi kene gíbungai mang. Dagong hin gídubona. Supak. Location ngolu aina aina dekhaiye. Jiyadol ané dém tu nolum lengkane to. Sokké kapídak jiyadol ané dém. Sokké supak. Sokké gíla boi. Lambé kamang. Video mogungai ma émdaggom sin nolum lengkan lengkan. Ngolu location sém kala. La supak kato location sém. Thik boriya lagi location sém. Pahar talang ki. Tiniuti rui so ngolu supak goru malung. Tiniuti rui ebo. Angkito ragama. Kato. Goro métona domígla. Nesine kakumabong. Nolu mérupé pahar sé nesine aipé kadak. Singli lo gobam mangamna. Émpigela lodém lodém tétíl luyemílo kolo ísíng amíl lentén. Émpilangkula. Udo tel gídung kubong pahar sé sin. Nolum lengkanye. Sé ngolukké kato supak séddíko pillar lagi kato. Supak aipé upon tala do. Location sém kato. Kato location sém. Supak nolum dekhaito. Supak télé upor naté adi télém mukkang yutila matak. Télém barbat danpé míloi, tiniuti dém paran dakbo, oroké tiniuti dém paran loge loge aru tolo olo pani rikse, ajirang gennam, diba ténam, korot jongnam, olop gítumabong baru, émdaggom sin so nolum lengkan dong. Supak. Number okolon? Aipé baru. Number gípolang kui. Katoka. Sé ya dekko dungam dung okai keraya mílo sok ngolu kangkanopé tébong gekul gíkupa émpigela sé aipé motélo dung. Émpilangkula ngolu tébomnang kumai. Sonyo do kora gomine jom nita koi. Émpigela sé ngolukké pura pokkala dung. Bojék dung aipé. Boro kék kékpé jili kék kékpé ura bare babu. Agri to. Aya. Ha? Ngo goro na. Ko go donyi dena. Mama namai kama ngorsen. Sigela magabo langkuma. Wah. Bulu galo doru epai. Jadol bar sokké kapi langkumai. Daggom sin jadol bam bulu pé kaling mulo. Hokké pahar sokké kangkar kaik dak baru jadol dé. Okolon. Bulu. Karokké gísalangku. Ké kéné okai, ruidong malangkui. Nai, boro píyingo langku, péchango langku. Hai. Start. Kéné lo gínam do supak arambo hom. Iya. Jodi so okai jega so gípílamlo na. Mane, uga ami kolok regen mane ukum ko mopom na mepei lagi mau. Eneko boria boria nuge dune. Jobom ne gompi gela sokké ukum olopé jobom kunam dé impossible. Mane, impossible kotha mane. Jobom langkumang kapasin. Misa kotha. Kintu rasam kalik sula apungé jobom neko, apungé gíleko. Bulu to ko bo. Bulu pecang langku bulu. Ko gitu pen. Bulu pecang langku. Ga wari sem kato duk boria lagi. Aru lengkante loyen room. Kapo kapo ne location. Gurila gurila finally jori gos dekha palu. Kéné singem direct ngolu pak kaik dantak. Onu ayo lengkanye kéra sokké. Sin akodung tu, sin akodung. Aipé mote pédung. Aipé udak tu pé. Kai. Tela kon tu sin. Boro matila dung. Pisu palo magap langkumala sin chai modra. Finally, জৰি গছ এজোপা পাই পিনি আৰু এটা এজোপা জৰি গছ দেখা পাম। Okolon. O seku. Heiya. Sektang goku. Jori gos. Upor top. Hai bottara. Ata len len man. Lokong tag jukil gita kui. Atang. Len mangai. Doni ulo pal lendu pui. Sekkon sé atang manokkon. Mala, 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 ding maya kon. Bilangé koboi. Bilangé koboi ngolu ka ding maya kon supak. Supak সময়টো হৈছে আৰু কেইটা হৈছে? সময় দেখাবচোন। 9টা correct কাম হৈছে আৰু বাৰু 1 ঘণ্টা ko magela. Bilang supak sé boria. Hansing orak kangkal orak jaga sé. Engka buri. Émpila so, Nogatani, Adi tale Nogatani dura undang malang. Adia talé dulang Noga Nagini émna. Sobe sorkar bí gan morang malangi. Eri malang supak Noga tani sampi kolo. Hohani kol duru pa. Sampi kolo i. Adiyé tayé dudak Noga Nagini. Ménam nom méla kapdak asina dangki. Ménam nom méla dudak asinang kekeki. Mébo moisunam nom ngo riksumam méla gíyé motor bike ki. Aru morang wala. Adi aralo dola pura enjoy কৰিছোঁ আৰু। একেবাৰে পুৰা ku okolai. Supak okolok gumena iyan baru pa gorong tung mangabai lang kuma bidung. কোনখিনিত যাব লাগিব? Odongoi no ado. Pila gorong tung magap lanam dém léngkanai bila mai pa gorong tung pangkoi ma. Ngolu okai lamté gíbu takku. Lamté sé kayeng man. Arunachal lamté morongku. Arunachal lamté. Ato boriya ra kapora. Jaga sém katoka. Arunachal lamté. Léngkan dak liye. Boriya. Jaga jamin sé mane lupanam kamangai bo. Édémpé উন্নত হৈ গৈছে মানে, দিনক দিনে বাঢ়ি গৈছে উন্নত dungku. Supak odokké ukumpé gídung donye kapai gíya kuson. Rémpang médungku. Odokké. Aye baru odokké, supak video sém supak sogolok hege. Next আকৌ লগ পাম সকলোকে। Bye bye. Bye bye টো বেয়া হ'ল ন? Bye bye.